Zetodin foijjonto dec no fa, etodin foijjonto national political wing ibá sola foribó de har andare, armed group or policy maker ókkolor andare. Zeéñtte dec fai félaibo, éñtte political wing or andare fura dec solibó de. Yián óilde nizam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja ekkán siyon point or uore nozor dhálibolla sair. Akolmon koume giyé de goltittún sebok hásil gore. Kintu afsusor sáñte hoó foredde ki, añára zaráre akolmon thári koumor bútore, ítara ekí goltire bar bar duarar. Yiánor wajá ki hoói no farir. Añára tarikor fatare ekkána gorí uldhai sai. Ar na, zibá Mastor Nur Islam sáfor party asé, ibá óilde political uggúa party, national party ibá, fura koum loi taalluk raké de, fura koumor interest loi bana giyé de. Ítarar notija aij foijjonto 0-0. ARU, ibá OIC ttún banai dil de. 57án decór takot ibá loiyóre, takot ibá estemal gorí Rohingyalla banai giyé de endilla uggúa dhoóñr uggúa takot. ARU, Arakan Rohingya Union, zibá Dhaktor Wakaruddin sáfor hát dóriyóre cúru óil. Íbar notija aij foijjonto 0-0. ARNC, zibá parliament member accíl Bormar, Shwe Maung sáfor hát dóriyóre cúru óiye Arakan Rohingya National Congress. Yar fore zaiyóre ARSPH, zibá Mastor Muhibbullah sáfor hát dóriyóre cúru óil. Yá zibá tin part ói giyé goi, báñgi suriyóre. Íbar notija óilde 0-0. FDMNRC, zibá Mastor Kamal, Moulana Soidullah sáf, ítarar hát dóri cúru óiye. Ítarar notija óilde 0-0. Ar uggúa RCPR, RCPR, zibá Moulana Zubair sáf, Dil Muhammod sáf tarar hát dóri cúru óiye, kemfor bútore yá yó soler. Ítarar notija aijjó foijjonto 0-0. Mustakbolor mazé yó 0-0 tákibo. Yar fore abar yá noiya gorí ARNC, Arakan Rohingya National Council, zibá Mastor Thung King sáfor hát dóri cúru óiye. Íbar notija bair óibo de yó 0-0. Kiyólla? Kiyólla yián sual onottú foida óit fare. Yiánor juab óilde, e national political party inor fúañti uggúa armed group nái de yiánolla. Zetodin foijjonto national political party íbar fúañti armed group no tákibo, zeto házar tuñí group bano, national party, national political party bano, notija bair óibo de ekkán. Yián óilde 0-0 din céce. Endilla añára tarikor fata uldhaiyóre sai. Mujahid movement ibá kamiyab no. Kiyólla? Ítara ekí golti yián goijjé. Ítarattún political wing bazaiya no accíl. Ekkán dec sómolibólla sirif hátiyar loiyóre ham no óibo. Hátiyar íbaye decór azadi yiánore thikai raikí faribó de. Walakin éçe zediggín niki intezam asé, political wing íbaye goríbo de. Íba no táke de óile decór intezam sómolon bilkul namumkin. Ítarattú yián no accíl de tolla Mujahid movement íba nakam óiye. Yar fore RIF, ítara nakam óiye. Kiyólla? Ítarattún zotesto manúic tákonor bawujud yó eklasor homti accíl. Ítarattú beci kabil manúic accíl. Intin RIF ottún bák óiyore RSO bair óiye. Ítara 42 bosór, aijja 43 bosóror gái. Ítarar notija 0-0. Ítarattún national political wing no accíl. Tákile yó mukles no koum loiyóre. Báñgi giyói goi, RSO zennó ehón asé, íba RSO no. RSO r ekkán part sirif. RSO r anctowan rukunottún ekkán rukun baki asé de. RIM, Islami Mahaz, Rohingya Islami Mahaz asé. Íba yó nakam. Ítara financial problem or mazé beci fori táikke. Yar fore zaiyóre duniyar siyasi level or mazé tarattú manúic nái. Amir asé, íba decór bútore no táke. Muntu tákiyóre lead no de. Íbar mazé yó political wing nái hoilé solibó. National political wing ítarattú nái. Endilla ARA, íbar mazé political wing hoilé ebbe nái. Uggúa siyasot buzé de endilla manúic, endilla uggúa party, armed group or facafaci bilkul nái. Ar joggo manúicor, kabil manúicor obab ARA r mazé. ARSA, ARSA r mazé beci ham soler, alhamdulillah, yián bála hotá. Walakin tarar notija yó beci perfect óibo buli añí mone no gorí. Tara moidan loiyóre lagi táikke. Bála hotá. Koumor azadilla buliyóre ahéri jan tor mehénnot gorér. Walakin tarar mehénnot ki kafi uggúa koumore azadi dibolla? Na. Ótoto political uggúa wing hámaka táka foribó. Political wing sára honó armed group, honódin ziti nofaribóu. Kiyólla ekkán dec sómolibolla e decor policy maker lagibóu. Policy maker zeçé notákibou, íba hom dinor bútore, óito aijja, óito 10 bosór fore, hámaka báñgi zaibou goi. Te ótolla kabel manúicor bicí zorurot, ekkán ekkán loiyóre lazem molzum. Añárattún ze ekkán gorá foribóu, yían óilde aam gurufór andare ze policy maker ókkol asé, ítarattú sola foribóu. Abar aam gurufór mazé policy maker ó táka foribóu. Kiyá moidan hoódde íba solibóu de policy banoiya ókkol loiyóre. Ehón moidanor mazé policy maker nái, yárfore fúañti fúañti political wing ó nái. Dóron, ekká báfi soón sai, ARSA ye dec loi félaiyé, otóba areggúa party ye dec loi félaiyé. Toi yíanor entezam yían sómolibolla harát mazé diba? Hámaka uggúa to giya laibóu, policy maker laibóu. Toi tuñí zodi beggún loi hoziya di boi táko de óile, tuñí dec azad goró de óile tuáñre dhoraitó tuáñr dháke nozaibóu. Tará policy maker ókkol asé de nozaibóu, tuáñr dháke nozaibóu. Toi tuáñttu age lóti toiyari táka foribóu. Hamasor giya soó, RSO yendilla accíl, anctúa rukun loiyóre political wing accíl, yárfore zaiyóre ki accíl, economic giya accíl, part uggúa accíl, yárfore hátiyaror department uggúa, military department uggúa, endilla hálok hálok goríyore anctúa cáka ki accíl. Kintu yar RSO uggúa cáka asé de, uggúa théila asé de, zibá aam guruf asé íba. Ar cáttó beggín nizor nizor interest loiyóre, alok alok óiyore, zar zargín tete settle ói giyé goi. Notija báfo, aññí ham goríyum de yíanor ahér bil ahér notija ki bairibóu? Tuñí házaro giya banai faribá de. Tuáñr honikka dec loi dito nuwabóu, tuáñrgín tuáñttú luwa foribóu. Yían óilde ahér kalam. Ar dec sómolibolla bóliyore tuáñr honikka ar decóttu aiyóre tuáñre dec sómoli nodibóu, tuáñrgín tuáñttú sómola foribóu. Ótolla national political wing ó lagibóu, fúañti fúañti aam guruf ó lagibóu. Yían óilde ahéri hotá. Zetodin foijjonto añára fresh mind loiyóre, ekkán dhoóñr dil loiyóre, ducmonoré yó zaga di fare de endilla ekkán dil banai nofariyum, etodin foijjonto añárar jinis yían ói nuwabóu. Aam gurufor fúañti political wing bona hoódde yían ói nuwabóu. Kiyá? Political wing ore aam gurufe di nofare, aam gurufore political wing zetará bone, ítara di nofare. Te yían boni faribólla bóli dhoóñr ekkán dilor malik ówa fore. Kintu añáráttu tottór dil nái. Tóile añárar notija bála óibolla añárattún hámaka aam gurufor fúañti fúañti ki laibóu? Uggúa national political wing hámaka lagibóu. International sabottú basibólla zetará protection dibo hare aam gurufore. Zetodin foijjonto dec no fa, etodin foijjonto national political wing ibá sola foribóu de har andare, aam gurufor policy maker ókkolor andare. Zeéñtte dec fai felaibóu, eéñtte political wing or andare fura dec solibóu de. Yían óilde nizam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.